des chiffonniers. Souvent, à la clarté rouge d'un réverbère, dont le vent bat la flamme et tourmente le verre, au cœur d'un vieux faubourg, labyrinthe fangeux, où l'humanité grouille en ferments orageux, on voit un chiffonnier qui vient, hochant la tête, butant et se cognant au mur comme un poète. Et, sans prendre souci des mouchards, ses sujets épanchent tout son cœur en glorieux projet. Il prête des serments, dicte des lois sublimes, terrasse les méchants, relève les victimes, et sous le firmament comme un dé suspendu, s'enivre des splendeurs de sa propre vertu. Ouais, ces gens harcelés de chagrin de ménage, moulés par le travail et tourmentés par l'âge, le dos martyrisé sous deuil du débris, trouble vomissement du fastueux Paris. Reviennent, parfumés d'une odeur de futaille, suivis de compagnons blanchis dans les batailles, dont la moustache pend comme les vieux drapeaux. Les bannières, les fleurs et les arcs triomphaux se dressent devant eux, solennelle magie, et dans l'étourdissante et lumineuse orgie, des clairons, du soleil, des cris et du tambour, ils apportent la gloire au peuple ivre d'amour. Ainsi qu'à travers l'humanité frivole, le vin roule de l'or, éblouissant en pactole. Par le gosier de l'homme, il chante ses exploits, et règne par ses dons ainsi que les vrais rois. Pour noyer la rancœur et bercer l'indolence, de tous ces vieux maudits qui meurent en silence, Dieu, saisi de remords, avait fait le sommeil. L'homme ajouta le vin. Fils sacré du soleil,